Hello, dyma sut mae Lubuntu yn edrych. Fi wrthi yn trio recordio fideo fy bwrdd gwaith ar hyn o bryd. Fi'n gallu redeg Chromium sydd yn debyg iawn I Google Chrome. Well, Chromium di sail, cod y gored Chromium, felly mae'n debyg iawn iawn. Maen nhw'n rannu lot o cod. Ac really, fi'n gallu redeg bob math o meddalwedd. Y system amgylchedd fan hyn ydy LXDE. Fel arfer mae Ubuntu yn defnyddio GNOME neu Unity. Ac mae yna pethau fel GIMP, gemau, gallu golygu ffeiliau testun, Firefox, FileZilla FTP, ac yn y blaen. Mae ambell I un ar gael yn Gymraeg fel LibreOffice neu OpenOffice gynt. Ac hefyd Audacity, os dwi eisiau golygu ffeiliau audio fan hyn. Mae'r prosiect yn anghyflawn, ond mae yna falle 3/4 o'r rhyngwyneb ar gael yn Gymraeg ar hyn o bryd. Ac mae'r system yn gyflym iawn, mae'r bywyd batri yn wych. Mae'n 60% yn well na Windows 7 fi'n ffeindio ar hyn o bryd. Fi'n meddwl bod yn eitha hawdd, really. Fi'n gallu cael mynediad I fy ffeiliau ar Windows, achos mae gyda fi cychwyn deol fan hyn. Ac hefyd, wrth gwrs, mae yna reoliaeth meddalwedd yn un, lle fi'n gallu ffeindio bob math o meddalwedd. Eitha debyg i'r App Store, really, ond mae popeth am ddim ac yn rhydd. Mae yna pethau fel... Beth sy'n dda? Falle fi eisiau... Yn hytrach na Photoshop fi eisiau golygu delweddau, mae GIMP ar gael. Ond fi wedi gosod GIMP ar y system ma, yn amlwg. Ac bob math o peth. So trio fe, yn enwedig os oes gyda ti cyfrifiadur sydd yn hen, neu yn stryglo gyda Windows, neu hyd yn oed OS X, mae Lubuntu yn fy marn I yn wych.